BJP apan mangke ong tung awut pen sini tung PSLC pen cipai ponder lo ala bang sopo roseta me BJP atu malang litum tangka poisa pen cenglo gari ghora thang asinta vepin lidara tuming tangkring krang si kam chiklem lo pon seta me ni tuma sarjai gatha hija pon bang so PSLC party loge tribal aso tribal akhai non tisung non tivir puang deng longri tivir po khai tivir po posi labang so party PSLC hai lo tangte labang so kisung labang so long li phelang tivir tang an chipa jok unji pu ki than imum pen singa sonara setame karjudun peme pen aninga klong pen a hok alam si ki than pu chini dun peme pen cherap che tudun theklen si hala so ni tu hai theklo bon setame non kiwang non ki damtang MLA election labang so hodabang nilitum tiremdet labang so puthak a hok pet temani tum kopine evidence kopine approve la posona mangke non ma long thek the te oi phis setame la ni tum pura chichini dak do ni tum kerem postame che accept un yang deng do athema ni tum kijok arni penamasi ajo penmasi ni tum chichini ring silo along tin ak claim ke dam a puling tin long claim ke dam bang phu tum setame ni tum PS long thoke la Asia arjanang dena butama long ke belong long chilu chok lo la si dake ni tum si la an hai ji la ana wood long ji pon an ni tum ang thek chi long lo bon setame la bang so nanga parem det bang ke la ke nanga parem bor I mate la bang so EVM machine la bang so VVPet pen la hai hoya machine pen a joi ni sinanga parem sini tum bang ke jong nang ko tum news iswasahin penalang itum na karjupon ten itum non singhasan hawaralong non dobom akehai son singhan se singhasan constitution president lapen atun thu upu in adung du lake vice president alang di jiren teron apen lapu secretary akehai Edwin Tiap alang di dadu lapen ilitu mili ex president aprang claim abang pulo si gadu gabe labang suadim long militu pini ka chitong apias tin pens tami ilitum chitong rapet atman dadu lo la si ilitum pini penang analam tithan chimun ponlo je idam tang hut kopuson si ilitum labang su IPSLC aphan ilitum phanang pirem dedma plotang te gadu gabe da chini je EVM along ke ilitum electronic hormu kina halabang solong ilitum pamo hejong teme president ke haita nije ponlo labang so ke EVM along lutut electronic system masi ilitum jong hele jok sitami CPR janlong sidam lap titi so posin ilitum pini labang so press meet along pen ilitum pachini ponang tu je kedam tang hot EVM machine pen ke ilitum mintunita ke hai tunji phanke nitum mundi athe biporma pang kedam tang hot ko anoni adimolong ka belek account long anda nason machine pen kaponai pen ajok ilitu kadoka we long antami rem thai lo ase alang litum BJP tum sipai pon thorlo lasipini nitum ladak singhason na hawarlong tame pini kedam tang hoke MEC ke thoron ke penang an ke long stame aku second MP election hut nang ke le to pangil litum haidet ta ko puthot MLA hut bangil litum kerem pare thuprat la pe labang so kerem pare thuprat ajok ke lagi gado gabede chini lagi EVM along to pene lapason lotuda electronic assistant claim that seat hala so ani ke peperem dunlo lasi non kewang ji MEC huda bangke nilitum ballot paper posilitum ong dung abut pensilitum kewang jilang huda bangke singhason apharman aphan bangke nilitum non dode sang sepenitum pini pen ke claim ke dam je phanitum chisik ponlo dase gado gabe ka pyang long lapen ensela dang gado gabe radatum antami nanglitum ning chipate ponon EVM kalilo non ke ballot paper lo posi nanglitum gado gabe khailong re phanjong si nanglitum matha chip gagamata do pulatante nanglitum mithang polling long chidam reblai mithang awut ti adore so awut chijok pensi itum sarjai kathana ke japon along ilitum ong dung pen ilitum pahai dun se MEC along ilitum council long ilitum APHSC se ignitive se ilitum ta council chari pon se ilitum
เด็ดลงรีกระจายกอมเป็นลิตุมเคลงรีกระจายกอมีอาจากองกะตุกกะเบียสอนตินลงตาลิตุมเจรายทิปจีอาจากองเกลิตุมคาวน์ซิลเป็นลิตุมเจปารายปอนเปเตอุนเออปอซีลิตุมซาร์จายกะตาร์ปันซีลิตุมอุนอันบังเกลิตุมปะไฮปอนเจพันเกลิตุมกะตุกกะเวการเปียงลองละเป็นซิลอดังเปียพันมันอันปะเตปินีละดักเป็นลิตุมnews fast ahin pen nitum pacheta ponla news pen la sin nitum singhasana ro pen nitum nalitum kato kabe APSS ke kroyara do pan pen kado kabe dode damdera nalitum kapre ga song long le chingbe dun sitame nalitum puthot nalitum ning chiroi dora ilitum khailong rijok nangjipu chematha pora puthot chebang thusi ilitum khailong rijok nangjipu chematha ponra itum puthot ilitum sarjai kathar aru benjai kathar party APHRC labang so pahai veknang pu ining thir thipen litum pahai pon pu pusi nangtum katu kawi phane nilihin pen litum phan chuning relo lapen kewang jilang hutami pahai pon pu pusi ding thelo lansi nili nang litum phan pachini pon theglo kardong si serang ke apan ke pha tek pen ke wang apot ke ru pipar pik no pini serang ke tuma phan ke hang nang ko alak tegel hai lo ladak nili tum Singason constituency committee pen patel ki konsi pini executive meeting do lo executive meeting achi phanang ko alam thebang ke lai lo non long aja agalam social media long IPHLC TV ka son sing moni da tum thegam long la so pochi nili tum ka dog ya polling tum phan anta chi pha RC chinki chi than lo la pe nili tum ke long da ma teng bang ke ladak Singason a committee long bang ke thir thip si thegam lo apoling tin se tame na hok ta ning TV athaya bi la si nili tum chi sik chedang chu ka me lo je non ke dam tanga bang ke MLA election hor bang ke la ke ka dog we ta chini BJP achum la KVM joini si chi pa hai la si non ke bang ji MEC election na bang ke ala ballot paper pen long ji apot si laan so si claim dam thu ka me si non ke bang ji MEC election na bang itum Singason na bang ke chi pa hai kon bek ki aphat si ni tum chi tan lo non alom homai sa do pusitami ladak APHLC Singason committee bang ke la thir thip lo la si karbiang long arat ka do we tum phanta chuning ri lo la pen Singason arat atokano bidu tum phan sitami chuning ri lo ilitum APHLC akimanga bangke lake akapre kalilo lake kei lapen long ria phansi ilitum kimang dam lo je ladak ilitum ahak varalo kipi kichiatum akile nang plengset lo longli nang nam longli pusitami longli tanang namare lo council election nang thurun longli pusitami council election sitami nang thurun bom lo bang deputy speaker an sitami nang mandun lo sakuri sitami council asa kuri sitami banga kei tum nang claim dun bom lo la son si ilitum mithang ajakong abangge vir bom lo apot si APHLC asong mante jai ka thar alangli nang ki japo nang karja pithi babangge ki be ki chi asotum ilitum ajakong nang ki chi ana pot ilitum chi er nangi la pen mithang ajakong chi har jak nang ji la sha thepi alama bangke thelong ri jok wa nang ji pu nang ki japon abang thu pinaka pochi nilitum alangli long son sona leadership alangli nang ke japon along son ke nilitum ono dak akaprega politics do tangka maha phana politics do sitame khelong ri ke pa jok jiku a politics mate a political party a song ke APHLC pen akapreg ke long da ma thai ge den la pochi nilitum APHLC dak Singason committee pen abang ke chilang lap lo chetar lip thailo sitame nilitum ka to kawi sitami GI ka thar alangli phan ke kroy arat sai se sinilitum thek long la pochi ka to kawi karbiang long arat tum sitami ningchi pi na gi je hem ka bochi long punon akaprek asong punon pa politics asong punon kopine chiku pasai pasui la son abang itu lasi la ka do kawi sitami ilitum ningga chipaning ding nang gi apang ge akinang thepik lasi kadu ga biarat atum sitami akaprega lamma thadam nang ne ilitum iningar lo kachi bit thip nang ya bangke APHLC pen akapreg apartia bangke kichi ke biaso phan amen ing than unji pa bangke mang te mandamun ilo kichi ke biaso phan konsila sakuri pen ing than una lang pa bangke ilitum mathadamun ilo
la pen la tum long le phelang nang nam tik lo bang akip lang tum ili tum long le sedame 60 la teng pu ke along le tum ke la hai nang en long le nang en dun erlo no na bang ke la si aka break aparti long ili tum khe long ri jok inang pu kachi kia thai se be de lo la si ajat le pu non la bang so ji ai ka thara phan ili tum tik apor pinai alang li phan chak kong pinai alang li helo khe phan karjap hip abang lo posi alang li phan rap du nang ji pu ni li tum ka do ka ve singhason arat an sitami kamatha thip thega pot ki ni tum alang li tum ana phan sitami choro rion e singhason arat along apuling tin along ka chipiduk a leader sa tum la pen board committee along ki claim a leader sa tum ana phanta choro pik nang ji je nona pora son sia situation ke bang along sitami alang li tum khe phan karjap thip thek la pen ami thanga board level along ami thanga pulling along sitami kasi control tip thega pot mangke choro rion e lasi non nilitum kadogo bia phanta ningke pathi alam ke lahelo ilitum ning binang ne ahok pet alidar lapen thek ser rara phan ka hon thek alidar along si ilitum doron nanji ilitum kachini dum de kama thadun thek the amat kechok chi abang pu lidar nang cheplang po hala komane nang tangkring nang naklote hala long tut po lapuson si awe obe setami ilitum akheya bangke nahok ibom lo lasi Sibelo no mat ili tum ke thek long ke lage jai ka thar long melo tribal tum a future ke doke jai ka thar long chalo ili tum ke jok pan ke doke aka ili tum long da mat ai belu asining chibi na APHLC aphan ke ili tum onu dak po la posin ili tum ka dog wi se tame arjap khit